setiap kali mata niki dibuka, Masya Allah, wah mulai bermaksiat sami jamaah. Mu pede ente mangkin niat tangguh surga doang. Mu semel tangguh endah. Semel te. Semel te kembe? Tunas surga jok Allah Ta'ala. Sekediq-kediq adeq saq tunas surga doang. Laguq ndeq luah bae cocokang diriq tejari penghuni surga. Silaq. Wah cocokang diriq jari penghuni surga. Mbe bukti coba silaq. Uleq baruq meleng sugul wah lain pikiran tiang pelungguh. Tiang doang jage saq menu. Wah lain wah pikiran. Padahal ketika pikiran ini kita arahkan kepada maksiat kepada Allah, sudah kita mencetak dosa. Apabila tuah aku diriq entan lueq dose, apabila ente aku diriq entan tuah lueq gati gaweq kesalahan, mu aku yaq tegaweq terus sami jemaah. Yaq tesemakin ataukah yaq tebertaubat tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala? Padahal jelas telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Tubu ilallahi taubatan nasuha." Pade taubat tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan taubat yang sebenar-benarnya taubat. Laguq mbe ie saq setetu-tetun saq teparan aran taubat sami jamaah? Tiang leger sebenar niki. Ngoneq laloq ndeq wah tegel mik. Saq wiq-wiq niki mik biase tegel, mangkin jaq niki mik amanat yang sangat luar biasa. Kalimat pengajian pembuka atau pengajian pertama niki berat bagi tiang. Sengaq kembe, mangkin niki tiang sadar. Setelah ngoneq tiang bersama dengan Bapak Ibu, Masya Allah, tabarakallah, ternyate tiang niki ndeq cocok. Ndeq tiang cocok tokol oleh atas. Lebih-lebih leq kanan tiang niki, Masya Allah, tamatan Yaman. Muq tiang ndeq besongkok putih, besongkok bireng. Muq pikir-pikir diriq tang sami jamaah. Ternyate selame niki nenten araq ilmu tiang siq tiang sampeang. Cume ibarat dengan dagang oat. Ceket muni maraq basen Ustaz Ahyar Rasidi. Akui ke niki jaq uleq lain memang lueq batur kene mule ceket ngeraos tie, tetu. Ndeq tiang ingkari, lueq dengan kene menu. Laguq ilmu jaq kosong, jamaah. Ngoneq tiang merenung, ie mun ndeq tang semel dateng aru-aru lamun jelo Ahad. Parap-parap salah pesuruq. Laguq baruq sangkaq sampe jam 8.30 ndeqman be mulai. Ternyate sepi leq deriki. Ustaz-ustaz Ahyar Rasidi ndeqman mandi, endah baruq dateng. Ampun niki dah. Nah, jari ampure sami jamaah. Lamun araq pelih sisip tiang matur bareh, bareh tekerisaq siq Adinda Tuan Guru. Isiq Ustaz Ahyar Rasidi. Mun tiang ndeq tao bace kitab saq ndeq bedoe baris. Nah, ndeq tao. Kance endah ndeq tao nyampeang pengajian, agak kaku mangkin tiang niki. Ndeq ketone kuni jama-jama. Ndeq tao, ndeq ketone ye kuni. Jari terpakse tiang niki ye bukaq sekediq doang. Nggih, araq leq aplikasi jage unin teparan niki, nggih, aplikasi kita. Ye tang bukaq-bukaq sekediq, bareh tekerisaq, lamun salaq. Sengaq tiang anuq bodo, perlu tekerisaq. Muq mangkin niki sami jamaah tiang pelungguh sami sampun leq tahun 1447 Hijriah. 2025. Oleh awal tahun Hijriah, tahun baru saq seyogianya, saq semestinya tiang pelungguh sami agungkan. Laguq enggak tao tegenen. Nah, papah hari tahun baru Miladiah jari agama rame pante. Tahun baru Hijriah jaq ndeq naraq bae ruen rame leq majelis taklim. Niki doang kurang ruen nggih, pantok diriq tang endah niki. Nah, mudah-mudahan menjadi bahan evaluasi untuk tiang pelungguh sami. Melakukan muhasabah. Nah, melakukan perhitungan akan diri sendiri. Tekoreksi diri sami jamaah nggih. Setahun saq wah liwat napi wah tiang pelungguh sami gawe. Setahun saq wah liwat ibadah seperti apa yang bisa kita banggakan dalam kehidupan untuk berjumpa dengan kekasih yang Maha Pengasih? Adakah yang mampu kita akan sodorkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala bentuk dari cinta kasih kita kepada-Nya? Coba terenungi saq wah liwat julu. Ataukah justru lueqan tan tegawe dose? Lueqan tan tegawe salah, lueqan tan tegawe maksiat, sehingga mendatangkan kemurkaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mawinan niki sami jamaah dawek melalui momen yang sangat luar biasa niki. Tahun baru niki kita perbaharui diri kita. Nah, adeq saq lebih bagus tahun saq yaq dateng ketimbang tahun saq wah liwat. Adeq saq lebih kita mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila tuah aku diri entan lueq dose, apabila entan aku diri entan tuah lueq gati gawe kesalahan, muq aku gawe terus sami jemaah. Ia semakin ataukah ia bertaubat tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala? Padahal jelas telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Tubu ilallahi taubatan nasuha." Pada taubat kepada Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan taubat yang sebenar-benarnya taubat. Laguq embe ie saq setetu-tetu saq teparan aran taubat sami jamaah? Sulit niki. Lueq tao bace doang. Lueq tao sebut doang. Laguq masya Allah, ie sulit. Murah tie tobat tengkah, ndeq cukup sampai letu ternyata sami jamaah. Dening tuah merasa cukup sampai kalimat taubat niki, mut ucapan astagfirullah, mut merasa wah cukup, wah terima taubat. Oh, malik niki perlu tetaubatan dengan saq model maraq niki. Nikilah kalimat-kalimat yang disampaikan oleh para arif billah. Sami jamaah rahimani wa iyyakumullah. Tiang akan menyampaikan yang pertama, wasiat dari Asy-Syeikh Al-Arif Billah Abi Ishaq Ibrahim Al-Matbuli. Beliau niki adalah seorang ulama tasawuf yang sangat luar biasa sekali. Di dalam kitab Al-Minahus Saniyah tersebutkan bahwa wasiat yang pertama beliau adalah al-awwalul wasiyah, alaika ayyuhal akhu, alaika ayyuhal akhu bil istiqamata fit taubati. Tesuruq te istiqamah leq dalem te bertaubat, mendawamkan taubat, mendawamkan permohonan ampunan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq embe saq sebenar aran taubat menurut beliau niki sami jamaah? Lamun menurut bahasa sami jamaah, saq aran taubat niki adalah ar-ruju', tulak. Tulak, kembali, uleq. Embe laeq te uleq sami jamaah? Pak, embe laeq uleq? Masya Allah, kubur lingkung. Ya tiang pelungguh sami tulak ojok embe? Tetulak ojok fitrah tiang pelungguh sami. Embe ya fitrah tiang pelungguh sami, jamaah? Setui jatin tiang pelungguh sami niki tezahiran siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan suci sami, jamaah. Araq kira-kira bija jarin demen wah sugul, lemen wah temetuan isiq ibu, isiq inaq? Araq langsung gawe maksiat, araq langsung gawe dosa. Musai pinaq bedosa. Nah, berbeda dah makin lueq dosa sami, jamaah. Ternyata proses waktu yang telah kita tempuh, kemudian yang seringkali membuat diri kita lupa, terlena dengan kemewahan-kemewahan dunia, inilah yang menyebabkan kita sering berbuat dosa karena kita lupa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kemudian beliau mewasiatkan kepada tiang pelungguh sami. No, gede. Ni dong wong tak nyeti mendah. Usang, leger. Sini kali waktu doang. Nah, jari silaq sami jamaah. Tesering-sering taubat. Tesering-sering beristighfar. Karena setiap kali mata niki dibuka, Masya Allah, wah mulai bermaksiat sami jamaah. Mu pede ente mangkin niat tangguh surga doang. Mu semel tangguh endah. Semel te. Semel te kembe? Tunas surga jok Allah Ta'ala. Sekedi-kedi adeq saq tunas surga doang. Laguq ndeq luah bae cocokan diriq jari penghuni surga. Silaq. Wah cocokan diriq jari penghuni surga. Mbe buktin coba silaq. Uleq baruq meleng sugul wah lain pikiran tiang pelungguh. Tiang doang jage saq menu. Wah lain wah pikiran. Padahal ketika pikiran ini kita arahkan kepada maksiat kepada Allah, sudah kita mencetak dosa. Laguq kadang-kadang ndeq sadar diriq ntan gawe dose. Ndeq sadar diriq ntan gawe dose. Kemudian dikatakan oleh Salamah bin Dinar, beliau mengatakan, "Nahnu la nuridu an tamut. Nahnu la nuridu an namut." Tiang pelungguh sami, ndeq naraq kayun yaq ninggal dunie. Ndeq naraq kayun yaq mate bejulu. Hatta namut, hatta natub. Hingge tiang pelungguh sami tobat julu. Silaq. Lueq tiang pelungguh sami ingin hidup selama-lamanya, tetapi lupa bahwa kita telah diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk bertaubat. Dan kita tidak ingin Allah cabut, Allah ambil titipan kehidupan dalam diri tiang pelungguh sami, sendeq teman teterima taubat siq Deside Allah. Ie bedoe doang sendeq teman setiap selesai sembahyang. Napi doe tiang pelungguh sami selesai sembahyang? Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiyatan fil jasad, wa ziyadatan fil ilm, wa barakatan fil rizqi, wa taubatan nasuha qablal maut. Wa taubatan nasuha qablal maut. Ie buktin bahwa tiang pelungguh sami ndeq kayun yaq ninggal dunie lamun ndeqman bertaubat kance terima taubat. Takut tejari sami jamaah tipaq nerake? Takut tipaq nerake, laguq ndeq wah takut tipaq saq pinaq nerake. Takut tipaq nerake, laguq ndeq wah takut tipaq saq pinaq nerake, sehingge lupa lupaq tiang pelungguh sami bahwa tiang pelungguh sami sedang bergerak, berjalan menuju kepada nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe bukti, lueq demen lalo rekreasi leq tahun baru miladiah. Lalo ojok to pante, ape gaweqne? Boye impung batur. Lalo jok pante, ape gaweq? Lalon gitaq, lalon ape istilah saq becawet-cawet doang, becawet. Siq bekutang-kutang doang. Ie lueq kan leq derike. Laguq lamun teketuan, siap tuah ninggal dunie pelungguh minaq, ndeqman. Siap pelungguh ninggal dunie amaq, ndeqman. Pire umur tuah mangkin? 115. Laguq masih beridah bajang. Nikilah sami jamaah, dilema yang ada dalam diri tiang pelungguh sami. Inilah yang menjadi hijab di dalam diri tiang pelungguh sami. Wala natuba hatta namut. Kance endah tiang pelungguh sami niki lueq ndeq tuah bae saq aran bertobat. Padahal kematian selalu mengintai tiang pelungguh sami. Araq ketaon diriq ie mate lemaq aru. Laguq masih demen ndeq dateng ngaji, nggih. Ngerian lalo jelo Ahad ojok to pante Labuan Haji. Ngerian lalo ojok Belongas jelo Ahad, padahal ketaon jelo Ahad, jelo pengajian. Laguq ndeq sadar diriq. Sehingga tiang pelungguh sami tidak memohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak segera kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, padahal kita tidak pernah sadar bahwa sepulang dari tempat ini atau sepulang dari rekreasi, kita akan meninggal dunia. Astagfirullahaladzim. Sami jamaah rahimani wa iyyakumullah. Jadi wasiat yang pertama ini untuk tiang pelungguh sami sangat penting untuk kita senantiasa ingat dalam setiap waktu, setiap saat, bahwa kita adalah manusia yang tidak akan pernah luput dari berbuat dosa. Dari sejak mata ini dibuka sampai mata ini kita pejam. Dari sejak kita lahir sampai kemudian kita akan meninggal dunia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menyampaikan kepada kita semua, "Halakal musawwifun." Celake tipaq dengan-dengan saq selalu tunda taubat. Padahal taubat niki adalah pintu pertama untuk setiap orang yang akan mencari atau setiap orang yang akan menempuh menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki adalah martabat pertama yang disebut dengan martabat muraqabah. Sai-sai saq mele suluk, sai-sai saq mele karep tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka jalan ini wajib untuk ditempuh sami jamaah. Laguq ie sebab setiap kali ka ucapan, ape istilah doa saq baruq niki? Taubatan nasuha qoblal maut. Ndeq uwah tetesan aiq penentang tiang pelungguh sami. Uwah netes aiq penentang. Ndeq tao sugul. Kembeq kire-kire? Oh, ternyate penyebab ndeq ketaoq ie ate endengan ampunan. Astagfirullah, ape istighfaran? Ndeq taoq. Kokot ucapan astagfirullah bae. Padahal sami jamaah rahimakumullah, tips atau kuncinya sami jamaah, adeq saq becat nangis tatkala ndeq ngendeng ampunan tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, Si pertama harus aku diri bahwa ite seni mula dengan tau lueq dosa. Saq pertama. Dosa saq mbe? Saq pertama, dosa saq tegawe isiq pituq saq zahir. Mbe pituq saq zahir sami jamaah? Nah, mbe pituq saq zahir? Penenteng tiang pelungguh sami. Yang tidak akan pernah terlepas sepanjang waktu untuk bermaksiat kepada Allah, maka wajib untuk kita mintakan ampunan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minimal lah lima kali atau telu kali sami jamaah, astagfirullahalazim. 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 Basa ingat penenteng niki lueq dosa setiap jelo. Saq kedua, saq zahir mbe ie sami jamaah, idung tiang pelungguh sami. Pengambuq tiang pelungguh sami. Niki teistighfaran. Lueq entan gawe dosa salah. Saq ketelu mbe ie? Apa bahasa halus niki beweh niki? Ah, beweh bahasa. Ie paling endah lueq dosa beweh. Ndeq tau terim. Ndeq tau tekunci. Mele-mele nie gawe salah. Iur lantur kesalahan batur. Beruni bekerante sakitan angen batur. Lueq entan gawe dosa salah. Tebaca istighfar minimal telu kali. Nindaq tebaca istighfar, demen gah sembahyang doang. Astagfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa. Enggak, enggak. Ampun, ndeq kena dipaq nendah, ndeq kena protokol nganjeng istighfar seno. Sila, dipaq iya. Iya, jamaah. Keruan protokol nganjeng istighfar, saq girang tebaca engkah sembahyang. No. Ternyata bodoh-bodoh dermawan tau nyampean sami, nggih. Tebareng-bareng berbagi, nggih. Sila teinget bahwa beweh tetiang pelungguh sami niki wah lueq entan gawe kesalahan, teendengan ampunan tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Istighfarkan lisan kita, lidah kita, mulut kita. Niki saq zahir sami jamaah. Saq selanjut mbe ie, iman tiang pelungguh sami. Sila. Lalu ngawis layas te. Ketujuh batur. Begaq cuba batur ngarap jadi. Begaq cuba, masya Allah. Tebaca istighfar iman tiang pelungguh sami. Saq selanjut mbe nain tiang pelungguh sami. Lampaq, langan bilang jelo, bilang waktu, araq tau meco leq balen sejelo-jelo semalem-malem? Ndaq araq. Lampaq nuju keto bareh bedait kance batur, berembe cerite saq wiq nu, saq to nu berembe cerite nu. Ndeq semel, ndeq semel cerite, salaq bareh, bedose salaq. Bedose salaq bareh mu cerite ane tie. Laguq ngoneq, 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 merepes, merepes, merepes. To tipaq becerite tipaq. Sebab napi nae niki lampaq lalo boyaq batur. Ndeq salaq boyaq batur solah ane. Kemudian saq terakhir, saq zahir niki mbe ie sami jamaah. Kemaluan tiang pelungguh sami. Nah, lamun lingsir-lingsir pada kerja kurangan lagi. Saq masih bajang-bajang ya, masih niki. Masih. Ndeq mesti sami jamaah lalo gawe maksiat secara langsung, ndeq. Pikiran yang terkontrol kemudian menimbulkan syahwat, itu juga termasuk dari perbuatan dosa. Nah, iya, saq teistighfaran tetep telu kali ataupun lima kali. Baru lebih bau sila. Sekuat-kuat. Baca istighfar. Niki menjadi refleksi untuk tahun baru niki sami jemaah. Tebareng-bareng nggih, tebareng-bareng. Embe isi batin niki sami jamaah, laun tuntut leq guru saq arif billah. Termasuk latifah-latifah nikilah yang termasuk batin. Latifah yang tujuh niki yang akan kita istighfarkan juga sami jemaah. Nah, adeq saq ketaon mbe taoq tokol nganjeng saq aran istighfar seno. Ndaq saq sekedar istighfar. Aku aran burung beo aran deh, burung beo. Burung beo niki kan ceket baca istighfar sami jemaah. Beca ceket nah. Besalam ceket nah. Assalamualaikum, assalamualaikum. Wah, sekali. Lalu kedek jok balen pisaq. Sepi tu, dateng-dateng leq balen. Assalamualaikum, muni. Sepi, ndaraq bejawab. Dua kali ke assalamualaikum, muni. Mau bejawab, wah. Apa orang kedit seno? Waalaikumsalam, waalaikumsalam, waalaikumsalam. Aneh. Beda dengan menjawab. Kita-kita kedit begantung tu ya jawab salam. Ceket menjawab salam saq aran kedit endah. Artinya apa? Lamun sekedar ucapan doang, kedit doang ceket sami jamaah. Nah, jari tiang pelungguh sami saq diberikan pikiran, diberikan ilmu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq saq keruan taoq tokol nganjeng napi juaq saq side ucapan. Adeq saq nepeng. Anden tebaca istighfar, nepeng taoq tokol nganjeng. Anden sembahyang, nepeng tokol nganjeng sembahyang seno leq dirin tiang pelungguh sami. Sehingga insya Allah nikilah menjadi wasilah untuk kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baru sekediq uni payu belo, ndeq neman tutuq sebenarne ni. Baru nah taubat secara bahasa. Bareh lanjutan, lamun ie bahas endah siq adinda Tuan Guru. Ndeq semel belo lalo, sehingga ndeq naraq ilmu bareh beliau saq nyampeang. Selebihnya, akhirul kalam, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.